Seandainya tania nakarena pabbere, pappedalle, nennia pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, maka de'ki gaga hadir ri laleng iye onrong mabbarakkana Puang Allah Ta'ala. Addeppungetta, ahadereketta ri laleng iye masigina Puang Allah Ta'ala, Pak, tentu degaga yaddennuang pada degaga yakkatte sangadinna pekkoi carana riruntu ritella ri rennunna Puang Allah Ta'ala. Maka sibettuni tu aga naseng to panritata riolo makkada, narekko tuki ri lebo'na linona, naseng to panritata riolo pa narekko tuki ri lebo'na linona, narekko engkana ritella ri rennunna na Puang Allah Ta'ala mubolai, riaseng ritella ri rennunna Puang Allah Ta'ala na makkunrai to ri lebo'na lino. Iyanatu wedding na mupake mancaji boko temmawari. Mupakemi na mancaji sulo, na wedding mutiwi ri wanua iya fura najjancia Puang Allah Ta'ala, suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat massa lao ri ale malebbina, Pak, seorang pemimpin yang tak bergaji, kepada seorang perangkul yang tak pernah memukul, kepada seorang direktur yang tak berdasi, berpangkat Rasulullah, bertitel Habibullah, Putra Abdullah, buah hati Aminah, ialah sang baginda ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Massebbu anana, Pak, rijajiang ri munrinna Nabitta. Massebbu bahkan majjuta anana, Pak, rijajiang ri olona Nabitta. Na degaga anana tu ri lebo'na lino, Pak, tungke-tungke taung diperingati hari kelahiran beliau, sangadinna ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga maknana, Pak? Iyanatu makna narampe fakkimai, Pak. To panritata anre gurutta fahimai makkada, iyatu sebenarna ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, laheranna millele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, Pak. Nakia hakikinna ale malebbi'na Nabitta, narekko meloki mabbicara persoalan hakikatna Nabitta, Pak, pernah kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan ri lalenna hadasai makkada, narekko engka addeppu-deppungenna naseng Nabitta, Pak, jikalau ada perkumpulan umatku, kata Rasulullah, de' nengka nallupai rampe-rampe madecengi Puang Allah Ta'ala, Pak, dan dia tidak pernah lupa bersalawat kepadaku, kata Rasulullah. Aga naseng Nabitta, Pak? Saya tidak akan meninggalkan tempat itu, naseng Nabitta. Saya tidak akan meninggalkan perkumpulan umatku, naseng Nabitta, sebelum iya manenna dosa-dosana umatku ri lalenna onrongnge iyaddampengengngi ri Puang Allah Ta'ala. Dan yang kedua, sebelum iya manenna anu nelloi umma'na Nabitta itarima manengngi ri Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah Jumat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Makanya narampe tu panritata makkada, sebenarna tu, Pak, iyatu rupa tau terkadang narekko tamaki ri lalenna masijie, Pak, terkadang de' tu talasu tudang ri lalenna masijie, terkadang engka irita to tettongi pegau sempajang sunna dua rakang. Natellai tu panritata, Pak, sempajang mappakaraja masiji. Sebenarna tania masijina Puang Allah Ta'ala, Pak, ipakaraja. Aga ripakaraja ri engkata massempajang tahiyatul masjid, Pak? Narampe tu panritata riolo makkada, engka tu tellu ripakaraja ri lalenna masijie. Puang Allah Ta'ala, malaikatna Puang Allah Ta'ala, nennia nurna Nabitta, tajanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, Pak, saya teringat seddi tu panrita battoa dari Pulau Sumatera yang dinamakan Anre Gurutta Kiai Ahmad Sanusi. Makkedai to panritata, Pak, ajja lalo na mutama ri babanna masiji sebelum de' nengka netto ri lalenna atimmu, de'pa muyakiniwi makkada engkawi nurna Nabitta, engkawi tajanna Nabitta, engkawi ale malebbi'na Nabitta tettong ri babanna masiji jeppuko. Ri wettummu nappegau sempajang ri lalenna masiji, ajja muakkai limammu marello doang ri Puang Allah Ta'ala, sebelum muyakini makkada alena lebbi'na Nabitta mpalai limammu, nainappa marello doang ri Puang Allah Ta'ala. Aga maknana, Pak? Maknana makkebettuangnge makkada, iyatu alena lebbi'na Nabitta. Sebenarna, Pak, hakikinna engka mofi tu ri lebo'na lino. Makanya aga naseng to panritata makkada, sikanja-kanjanna deppungenna tauwe ri lebo'na lino, sikanja-kanjanna deppungenna sininna umma'na Nabitta ri lebo'na lino. Narekko engkai simata marengngerang ri Puang Allah Ta'ala, nennia de' nengka napaja massalawa ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah Jumat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah, ri lalenna wettu cinampoe, Pak, upuminaseng malekki ada-ada lise katobba ri tujunna, hakikatna nurna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah Jumat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Anre gurutta Sayyid Ja'far Al-Barasanji, Pak, penulis kitab Maulidun Barasanji, pernah kala menulis dalam kitab Maulidun Barasanji, Pak, maderri idi Pak Barasanji ribaca ri lalenna kitab Maulidun Barasanji. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin. Nakia persoalanna makkukue, Pak, aga makna nurun fauqa nurin? Kira-kira aga maknana, Pak, cahaya yang dimiliki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? To panritata ritella Syekh Atillah Sakandari natafsirkangngi nurun fauqa nurin. Makkadawi anre gurutta, Pak, engka tu tellu tafsirna nurun fauqa nurin di dalam kitab Maulidun Barasanji yang ditulis oleh anre gurutta Sayyid Ja'far Al-Barasanji. Al-awwalan naseng Syekh Atillah Sakandari, engka tu ritella nurun fi qabla kulli syai'in. Iyatu ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, ripancaji ri lebo'na lino. Iya manenna anu sewwa-sewwa napancaji Puang Allah Ta'ala ri lebo'na lino, gara-gara engkai ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga maknana, Pak? De'tu napancaji Puang Allah Ta'ala rupa tauwe tu ri lebo'na lino, seandainya tania nakarena Nabitta. Degaga atu metto-metto ri lebo'na lino, Pak, napancaji Puang Allah Ta'ala seandainya bukan karena Rasulullah. Pernah kala, Pak, Nabi Adam alaihissalam berdebat, berdiskusi dengan Allah di lalenna suruga. Makkedai pangulutta Nabi Adam, "Ya Allah, engkaga rupa tau mupancaji sebelum Engkau menciptakan diriku? Apakah ada orang yang Kau ciptakan, ya Allah, sebelum Engkau menciptakan diriku di dalam surga ini?" Aga naseng Puang Allah Ta'ala, Pak? Ada apa gerangan, wahai Adam, ketika engkau, sehingga engkau bertanya demikian? Makkedai pangulutta Nabi Adam, Pak, "Ya Allah, saya pernah melihat tulisan di dalam surga, dan tulisan itu ada nama seseorang yang bersanding dengan namamu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Siapakah gerangan nama itu, ya Allah, yang berani bersanding dengan namamu?" Aga naseng Puang Allah Ta'ala, Pak? Seandainya tania nakarena iyaro asengnge Adam, seandainya tania nakarena gara-gara nama itu, ya Adam, maka saya tidak akan menciptakan dirimu. Makanya pada dalam hadis qudsi narampe Puang Allah Ta'ala, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad." Wekka tellu naula Puang Allah Ta'ala, seandainya tania iko Muhammad. Bennengnge tania nakarena iko Muhammad, seandainya bukan karena engkau Muhammad, aga naseng Puang Allah Ta'ala, Pak? Saya tidak akan menciptakan dunia, bumi, langit seisinya. Nakarena Nabitta itu, Pak, engkaki hadir ri lebo'na lino. Hadirin jamaah Jumat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah, iyanaro, Pak, makna nurun fauqa nurin yang pertama, makkada, iyatu Nabitta sebenarna cahaya sebelum napancaji sewwa-sewwa ri lebo'na lino, iyatu Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah Jumat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, makkadai anre gurutta Syekh Atillah Sakandari, Pak. Nurun fauqa nurin memiliki makna dan hakikat makkada, engka ritella nurun fil basariyah. Aga makna nurun fil basariyah, Pak? Iyatu ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam sebagai nur, sebagai cahaya ri lebo'na lino. Aga maknana, Pak, cahaya ri lebo'na lino? Makkedai tu neneta riolo, Pak, teppangngi na Nur Muhammad ri lalenna atimmu. Mupatettong Abu Bakar ri yolomu na, muteppang Ali ri atommu. muteppang Usman ri abiomu, sanreko ri pangulutta Umar bin Khattab. Aga maknana, Pak? Narekko tuki ri lebo'na lino, simata sitaggattungengngi ati macinnutta sibawa nurna Nabitta, tuli sitaggattungengngi atitta, Pak, sibawa nurna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maka aga naseng to panritata, nanigi-nigi tau nulle pasibettuwi atinna, sitaggattungengngi ati macinnonna sibawa nurna Nabitta, cayyana Nabitta, aga naseng to panritata, Pak? Mulolongenni tu naritella hakikka'na asokkinninnawangengnge to ri lebo'na lino. Narekko mulle pasibettui atimmu na sibawa Nabitta, nurna Nabitta, tajanna Nabitta, iya manenna hakikka'na sahaba'na Nabitta. Mappammula pangulutta Abu Bakar, nonno pangulutta Umar, nonno pangulutta Usman, nonno pangulutta Ali karamallahu wajhah. Maccinrole tama ri lalenna atuo-tuongeng lino, sehingga sibettuni tu aga naseng tomatoatta riolo makkada, hakikanna anonnorenna Nabitta riutusu ri Puang Allah Ta'ala sebarkan agama. Makkadai tu neneta riolo, Pak, tetto batako nasaba lempu, mubessi kellingi alemu na nasaba getteng, akkawaliko na nasaba ada tongeng, sanreko ri indo ambo to mappasilaingenna, alai sifa'na waiye. Nala mariawa, namega akkeguna ri padanna ripancaji, iyatonaro mancaji hakeka, Pak, iyanaritu nurna Nabitta. Tu ri lebo'na lino, iya engka ritiwi makkita, iya engka ritiwi mancaji sulo ri lebo'na lino, naweddingngi riruntu syafaatna Nabitta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Dan yang terakhir, agamana nurun fauqa nurin, naseng Syekh Attillah Zakandari. Yang ketiga, engka ritella, Pak, nurun fil baqai. Aga makna nurun fil baqai? Iyanaritu cahaya ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iyana parellu ripahang makkada, atuo-tuongenna umma'na Nabitta ri lebo'na lino, Pak, yang dinamakan kehidupan umat Rasulullah, atuo-tuongenna atanna Puang Allah Ta'ala tu ri lebo'na lino, Pak. Pegau sempajang, pegau ibadah-ibadah yang diberikan oleh Allah, yang diperintahkan oleh Allah, degaga yaddennuang, Pak, matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ri wettutta ripaddeppung ri seddi padang yang dinamakan padang mahsyar. Engka dua ritajeng, Pak. Kasih sayangna Puang Allah Ta'ala, yarega pammasena Puang Allah Ta'ala, dan yang kedua, syafaatna ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakia makkeda tu panritata, Pak, narekko meloki na ipatokko sibawa Nabitta, jikalau kita ingin dibangkitkan bersama Rasulullah, dan ini adalah paling didamba-dambakan sebagai umat Rasulullah. Pekko carana matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, Pak, kita dibangkitkan bersama Rasulullah. Dan Rasulullah narupaki makkada idikki umma'na Nabitta, aga naseng tu panritata, Pak? Sibettui pappasenna Nabitta ri wettunna ritanai ri seddi sahabat. Makkedai seddi sahabat, "Ya Rasulullah, apalah gunanya saya memiliki harta kekayaan, ya Rasulullah? Apalah gunanya saya memiliki kesehatan dalam kehidupan dunia ini? Napojika iya manenna pakkampongnge, ya Rasulullah, tapi matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, saya tidak dibangkitkan bersamamu, ya Rasulullah." Makkutana sahabat e, Pak, amalan apa yang perlu saya lakukan narekko meloka patokko sibawaki ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala? Seddimi jawabanna Nabitta. Makkedawi Nabitta, Pak, narekko meloko ipatokko sibawaki ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, jawabanna Nabitta, jagai sempajang berjamaahmu ri lalenna masijid. Hadirin jamaah Jumat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah, memagi-magi nafabarakai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Nato pada engka yakini makkada, atuo-tuongengnge tu ri lebo'na lino tidak terlepas dari proses penciptaan manusia, sibettui sibawa nurna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua makkada, iyatu atuo-tuongeng linoe, Pak, degaga yaddennuang pekko carana riruntu ritella ri rennunna Puang Allah Ta'ala, naweddingngi nato salama ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala dan mendapatkan predikat sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Barakallahu lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bi dzikril hakim wa ta'ala ghafurur rahim. Astaghfiruka wa atubu. Asyhadu an la ilaha illallah.